Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Nama wis aku iku eling aku tenanan, mesti atimu tak gawe ati sing cukup lan rezekimu tak cukup. Ya ibna Adam, la tabak aja ngedoh sira anli sange ingsun. Kowe aja geman adoh wae. Kaya apa apike pangeran, zat sing gak butuh kita tapi mengandani kita. Kowe kok adoh wae aku. Wis sing parek aku. Mergo kaya nak adoh kok aku mesti kowe fikir. Wis aja sampe kowe yo fikir ati, fikir donya. Mergo adoh kok pengen. Wong gak adoh kok pengenan di almla qalbaka fakran. Wa amla ulan ngebaying sunyate kaing tangan loro sira syukulan ing sibuk. Akhire wis adoh pangeran sibuk tapi ora dadekno barokah uripe. Iku lara-larane wong kaya ya sibuk kangelan jebule ora dadi barokah uripe. Mergo adoh saking pangeran. Walhasil kemaluan sing ana ning donya, rasa malu dipermalukan ning donya iku luwih ringan timbang nanti kita dipermalukan ning mahsyar di depan umum. Jadi misalnya mau kaya ya contoh paling gampang tadi, kowe hasud be wong ning donya iso mbok sembunyikan, nanti dipermalukan Allah ning akhirat karena kamu duwe rasa hasud. Apalagi kalau ngenteni jatuhe wong soleh, jatuhe wong alim, orang-orang yang berkontribusi terhadap agama ini. Terus hasud buat arep-arep jatuhe lho nanti dipermalukan di hari kiamat. Itu luwih ngeri kalau kita punya dosa yang kita nanti dipermalukan di hari kiamat. Wasali sute sing kaping 3 iku aya khofen to wedi sapa wong ing kibali setane sanging sisi setan. Ayub dilan to batalo sapa setan amal ing amale wong ai salihah sing amal saleh. Amal saleh yang kita lakukan lama puluhan tahun. Ya mau misalnya kita ngurmat yatim puluhan tahun ikhlas, tapi setelah dia jadi dokter atau jadi orang besar ketika lupa kamu terus kue gedon karena ngamal sama seseorang yang nggak bisa balas jasa, berarti amal kamu itu dibatalkan. Mulai orang wong alim kecuali cuek karena tadi, tapi kadang masyarakat itu angel kandanan. Hampir semua orang alim itu nggak suka kenal santrinya, bukan karena nggak mau, bukan karena tadi sebetulnya ingin sebar mulang ya wes mulang, karena kalau kenal takutnya itu memanajemen atau ngatur-ngatur. Kok akhirnya terus gak dituruti, seakan-akan wong ngaji ini mbak aku kok gak nuruti aku. Sehingga banyak orang alim yang milih cuek-cuek itu. Yang ditakdir kenal ya kenal, yang tidak itu sebetulnya hanya untuk menjaga ikhlas, ben tidak selalu mengatur-ngatur. Kena ngatur-ngatur ujung-ujungnya hadun nafsi. Hadun nafsi bisa membatalkan amalnya dia, mulangnya itu tadi. Ya masyhur banyak orang alim yang gak mau ditemuin muridnya, bahkan Sufyan Ats-Tsauri itu masyhur, yang boleh sowan saya harus yang gak pernah ngaji saya, yang boleh ketemu saya yang tidak ada urusan ngaji dengan saya, karena takutnya tadi misalnya ada orang alim ngajar 10 tahun sama orang itu jadi orang kaya raya sukses. Kadang-kadang kan manusia ingin sesuatu gak dituruti, undat-undat, tak ulang kok gak loyal itu jadi terus banyak ulama yang milih cuek wis ketemu raya wis ya. Tapi ada saja ulama yang nganggo syariat, justru dikumpul lo ben ada ikatan sampai alumni, ikatan sampai macam-macam ya. Tapi itu ijtihadnya orang macam-macam. Nah, jelas pastikan bahwa semua itu tidak hazin nafsi, tidak karena keinginan itu memang berat aturan-aturan menjaga ikhlas itu berat. Yang jelas saya pastikan nak ono wong gawe perkumpulan grup alumni ngaji itu alumni apa saja asal ndak nafsu gak apa-apa. Tapi kalau kira-kira itu nafsu ya tidak usah diteruskan, karena nanti takutnya barang yang kita lakoni, misalnya kalau pulau Bejengan kan ngaji Jalalain Amam, saya tentu suka nggak kenal kalau nuruti, karena itu lebih aman secara ikhlas. Tapi kalau terlalu begitu nanti takutnya nggak ada silaturahim, nggak ada penguatan agama Allah, karena nggak ada muasalah, nggak ada sambung menyambung. Itu kan setan itu kan di sisi muasalah ya kamu diganggu, karena nanti bisa memanajemen, kalau nggak tersinggung itu juga setan. Tapi kalau terlalu tertutup memutuskan diri, mungkin selamat ikhlas karena tidak berharap dari mereka. Tapi resikonya ada beberapa santri kita yang nggak pede ngiyai karena nggak sambung dengan kiainya, atau nggak pede ngiyai karena nggak kenal kiai indukannya, karena takut hukum raiso dan ilmu pas-pasan. Itu kan repot, dan itu harus dikelola secara ikhlas. Saya punya sekian santri yang
yang di Papua di mana-mana. Kalau nggak sambung saya nggak berani. Takutnya kalau ada pertanyaan hukum dia tidak bisa jawab. Ada orang-orang yang sebaiknya kita tidak sambung karena tipikalnya memang nggak suka sambung. Mungkin dia wataknya pemalu atau wataknya tertutup. Kita kan tidak pernah tahu-tahu watak. Ya kalau masalahnya putus ya putus, tapi jangan putus hubungan hati. Tapi dia tipikalnya orang yang nggak suka kumpul. Kalau Jawa nu isinan. Kan orang itu kan macam-macam. Yang penting semuanya jangan karena hasun nafsu. Itu eling-elingnya terus. Makanya Sufyan Ats-Tsauri masyhur, suami muridnya muah tenan. Karena dia takut kemudian menuntut haknya sebagai guru. Nah, korek siapa yang terkenal Sayyid Hamzah Az-Zayyad itu dia pernah ada orang sowan, ya Hamzah saya ini punya utang banyak, tolong bilang sama Muhyiddin jenengan yang kaya supaya mensyafaati saya. Jawab Hamzah, saya minta air putih sama santri saya aja gak pernah, menyuruh santri saya supaya melayani saya saja saya tidak pernah, karena takut itu saya mengkonversi mulang saya menjadi loyalnya santri-santri, dan itu menjadikan amal dunia. Itu orang dulu itu macam-macam menjaga ikhlasan sampai se ekstrim itu. Ya tentu tidak semua ulama seperti itu. Ada ulama yang suka ngongkon santri karena biar dapat barokahnya khidmah. Ada ulama yang suka minta tolong santri supaya mereka terbiasa khidmah. Itu kan istihad, yang penting pastikan diri kamu tidak ada hazun nafsi. Itu semuanya motifnya itu nafsu, itu jangan. Karena tadi kalau kamu terlalu tertutup, terlalu terputus, nanti nggak ada kekuatan Islam dalam hal silaturahim. Makanya dari Imam Ghazali ya ada semua ulama kayak Hamzah Az-Zayyad, ada semua ulama kayak Sufyan Ats-Tsauri. Tapi juga kamu jangan terlalu manajemen. Wabe umat tembak anggap aset. Akhir rombongan yang umroh spiro macam lagi terus dihitung kan. Soalnya kan ya terus repot, semuanya diasetkan, semuanya diasetkan. Itu ya bahaya betul itu. Bukan bahaya pada dirinya dia, tapi juga bahaya bagi kelangsungan agama, karena semuanya jadi materi, jadi aset, jadi itu. Ya sudah, kita ngikuti aturannya Allah dan Rasul. Ya nah, cara kula paling gampang ya wis alami wae, alami nek sing ditakdir Allah kenal ben kenal ora ya wis penting wis buen ngono kabeh. Ya sudah, darhum sudah sementing tadi ikhlas. Cek kamu memilih tidak kenal ya yang niat ikhlas, milih kenal yang niatnya ikhlas. Semuanya semua itu tidak hadun nafs. Yang jelas paling parah itu Sufyan Ats-Tsauri, masyhur. Saking masyhurnya sampai beliau tahu kecemplung sumur ning Arab itu kan sumurnya ya mesti rapati jero. Kemudian padahal dia gurunya Imam Syafi'i, gurunya ulama-ulama top, siapa yang nggak kenal Sufyan Ats-Tsauri? Setiap ada yang menolong, kamu pernah ngaji saya, ya pernah. Siapa sih yang kawasan sini yang nggak pernah ngaji jenengan? Semuanya mau ditolong. Mereka khawatir nulungnya mereka itu sebagai imbalan tahu ngaji. Akhirnya orang muridnya sing pinter ya rada kurang ajar tapi pinter. Golek wong bedui sing ora tau ngaji, mereka ditulung sapa ora gelem. Akhirnya orang bedui ya rada jakali. Iku lho wong kecemplung sumur tulu bedui rono. Kamu ngaji ya, ambek kowe ora kenal ngaji opo. Ayo terus gelem ditulung kowe bedui. Mereka ora tau apa. Berarti wong iku nulung ya ikhlas, mergo ngerti ana kecemplung ditulung. Sufyan Ats-Tsauri ya gak perlu jadi kompensasi. Tahu ngaji sampai segitunya. Paling ekstrim dalam bab itu tuh Sufyan Ats-Tsauri. Ayo wong ya keramat. Hamzah Az-Zayyad itu termasuk korek sabah, dengan diantara kuro sabah ada namanya Hamzah itu ya keramat. Ya yo kakek manajemen santri ini gue serang arah keramat. Ya, tapi yo rapopo tapi serapati keramat. Ya karena tadi apa ya, tetap lama-lama itu jadi hadun nafs. Misalnya kiai ini di biro umroh, terus anak buahnya santri ini juga umroh lewat travel ya produk biye, terus kawan ada raina. Tapi ya tidak salah, tentu ya sah saja karena santri ini ya kurang ajar juga. Ungkaruan kiai ini di biro kok daftar biro liyo kiai ini sama santrinya ya kacau juga. Tapi kiai ini terlalu berharap ya kacau juga. Yang sing selamat sopo, sing karuan ra kelar umroh iku malah selamat. Sing diri apane nang bocah ra kena ora ngono manfaate lah kemana ya. Ya tapi memang jangan berlebihan karena tadi ketika ada kiai tidak mau bikin biro umroh kemudian yang bikin orang fasik atau orang lain, kita ya kedosan karena nyugeno wong nopo fasik. Tapi ketika kamu bikin terus sampai
santri-santrimu sendiri juga bisa fase karena terlalu memanajemen santri. Itu memang hidup tuh gak gampang. Tapi yang jelas yang gak bikin pun potensi dosanya tinggi karena tadi semua orang soleh ada bikin, alasannya jago ikhlas, kemudian yang bikin wong fase. Akhirnya komunitas ibadah umroh hanya dinikmati wong-wong nopo fase karena mereka bisa bisnis secara baik. Tapi yang melakukan untuk orang soleh kan ya bagus karena yang wadahnya untuk orang soleh, kemudian manfaat untuk pondok, untuk umat. Yang jelas gak gampang lah, ngelola kebaikan gak gampang. Tapi semua itu bil ilmi, harus ada ilmunya. Mungkin suatu saat aku kayak biro umroh. Pertama sing umroh aku ceblonan Pakistan, Pakistan mending India, atau teman sana Singapura, bareng mas komplain. Lagi terlantar gini komplain, gue terlantar nih masyarakat Barno. Total kok neng Pulau Karimun, Pulau Nyamuk. Gus umroh kok udah gini, penebusan dosa sih lagi nih Mekah. Nah enak gelem ya tak gawe saiki, tak kok Pulau Nyamuk sih apa? Beristighfar cokoti nyamuk, dosa milang. Nak kita irung hilang ya terus terus lagi. Ulun paling wedi manajemen angel ngaji itu angel, tapi siapapun itu anut umumnya ulama. Setahu saya guru-guru kita ku ya ana sing gawe warung, ana sing duwe toko karena tadi. Nak santri blonjo ning liyane ya sakake kiaimu. Tapi kalau terlalu berharap ya sakake santri itu kan enggak gampang memanajemen. Itu juga umroh ya gitu, haji ya gitu semuanya. Makanya Rasulullah itu unik. Rasulullah itu di banyak hal juga kelihatan nggak apa-apa, nggak kenal sahabat. Karena ya mungkin Nabi ingin semua orang punya dunia sendiri-sendiri. Gitu. Tapi kadang kelihatan tanya-tanya sahabat yang nggak hadir ditanyakan, yang nggak kelihatan ditanyakan. Ada yang nggak ditanyakan karena tadi tipikal orang tuh macam-macam. Ada yang suka ditanya, ada yang suka enggak. Allah bikin watak manusia kan beda-beda. Ono sing wong sowan kiai malah ngel-ngelo kiai, saking sopane mlungker terus nak gak ditakoki gak omong. Malah bingung lho kiai ini maksudnya iku piye sowan mau mlungker to terus. Ono sing sowan saking ramae menomong ngerti kiai ini ra keduman omong. Oh jenenge wong akeh, ora? Wong akeh. Sing barno semacam-macam dunia. Malah ngel-ngel wong semua ketus piye ini bukan piye. Dikandani ora roh maksude ku piye. Ditakoki yo keselen takon. Mun jawab sito wah. Angking sopan. Warohiu tekang kami bapak tu ayah khofa yang tawati sopo wong mengkibali malakil mauti sanging sisi malakatul mauti. Ayah khoda yang ngalap sopo wong wong ayah bida tegese jupo sopo wong ruhahu. Yak bida tegese jupo sopo malakul mauti ruhahu ing nyawani wong halakoni. Ing tingkah anane wong fi ghaflatin ing dalam lali anillahi ta'ala sing Allah ta'ala bahtatan kelan dadaan efujatan tegese dadaan min wairi taqaddumi sababil mauti sanging tanpa sebab pemulaan kematian. Kita selalu takut ujuk-ujuk malakul mauti jupuk nyawa kita dalam keadaan lupa Allah Subhanahu wa taala. Nane nake ape mati loro sik yo ono hikmahe supaya iso siap. Siap, tapi aja terus loro dunia muntah gue ngobat terus mati. Aduh sih gak sopan ya. Gak sopan. Dunia loro kok anti dunia entek lagi mati suwung ora berkat. Aduh, bakat apian dan mbok yo ojo mana mati ae ora usah ngenteni donya sik sakit anakmu iku. Kadang wong kan agak lara, sih. Ngenteni donya, bariku tetep mati cara kula iku kurang beretika nek sakit anake. Ojo geman ngono maksude sakit kan anak apa? Jadi donga Gusti nek badhe njenengan pejah iki monggo mumpung niki kula pun siap terus mati. Ya nganggo dunia sak kadar aja dintekno sik tetep mati. Sampai wong tuane bingung coba jenenge wong anake bingung bojomu bingung piye ndak kok tetep mati. Jebule anjen dendam daripada marisi anak mendingan tak gowo dhewe. Oh gak sopan ya. Ini rasa tahlili. Mung kelakuane ngono. Wal khamisu te sing kelima iku ngene khofu tegese wedi sapa wong iki bali dunya sange sisi dunya mata iya tegese papai sedunya wasinati halan ya tegese papai sedunya ayakhtar yen to kebujuk sapa wong
Minane kebujuk ayat ma'inna tegese ngerasa nyaman sapa wong biya kelan dunya. Kamu setiap punya dunia itu merasa nyaman dengan dunia itu, sehingga kalau dunia itu nggak ada kamu tersiksa. Itu ya repot. Kayak zaman awak dhewe rong sugih iku di dhuwit 1000 ngopi ya wis seneng. Orang wis sugih nek di tabungan 1 juta 2 juta gak nyaman. Terus akhirnya kita nyamannya dengan materi. Dhisik lunga iku ya wong mayeme nggo jimat, saiki nek nggo ATM, nggo HP wis gak nyaman. Wis saiki lunga jimatem karek ning omah tetep lunga, tapi nek ATM karek utawa HP-mu karek balik. Terus repot. Ya wis ngono macam-macam. Ya wis apa-apa zaman akhir, tapi kita tetap belajar secara ilmu. Apa belajar secara saya lunga Jakarta ya nyaman-nyaman. Sebayangno nak terlantar ya turun di masjid saiki gak. Nak gak di hubungan WA wong Jakarta ora nyaman. Mereka kepengen nyaman di Jakarta, mereka kancane ada. Sono yang saiki ruwet. Jadi ora sampai yang ngono. Kula kecelok wong alim termasuk tokoh. Kula lunga ning ndi ora tau ngubungi wong setempat wis. Anu kula biasa teng terminal Surabaya suwi bisira liwat santai. Kabeh kawulane pangeran ketemu wis ribet, ketemu dagang asongan ya kawulane pangeran kabeh umat Nabi wis ora ribet. Ditolong wong sugih ku bola-balik diterno. Ala wong awame bola-balik. So urip ora usah di manajemen ben kono ning dunya mesti 8 menit ya ribet. Jadi uripem yo umure donya mulai digawe nganti kiamat iku dinisbatno akhirat ana sing ngitung 8 menit iku mulai pertama donya digawe nganti dina kiamat. Dinisbatno selawase akhirat mok 8. Pemene umurmu terima 80 tahun iku 0000 sekian. Ya ngono kok ben dihormati wong ben dicoba ora menggawean ben. Tapi kalau kamu nggak suka dicucuk orang, nggak suka dihormati, itu juga buruk juga kalau berlebihan. Karena kamu tidak ingin umat punya adab, punya etika. Jadi kalau kamu ingin umat punya etika juga berlebihan, karena jangan-jangan itu nafsu kamu ingin dihormati. Nggak gampang, ngelola itu semua nggak gampang. Saya juga nggak suka orang sufi yang berlebihan, nggak suka dihormati, nggak bisa salami template, nggak suka khawatirnya nanti mendidik umat tidak punya etika, tidak punya aturan, tahu hanya guru. Tapi kalau kamu itu berharap itu berlebihan, jangan-jangan karena nafsu kamu yang ingin dihormati. Maka kita harus seimbang. Kita juga suka umat itu sopan karena itu menjadi umat berperadaban. Kalau berperadaban maka lebih mudah menjaga Islam. Tapi kalau kamu manfaatkan sebagai bagian jatah nafsu kamu itu pasti kamu disalahkan Allah juga. Karena tradisi umat menghormati, kamu manage supaya menguntungkan diri kamu, itu nafsu. Makanya itu ngelola itu tidak gampang. Tapi kalau kamu suka, aku gak senang dihormati orang, kemudian orang gak punya etika, itu juga disalahkan Allah karena menciptakan umat tanpa apa? Etika. Ya sudah, makanya itu hebatnya Nabi. Nabi itu kadang dihormati duko, tapi kadang ada orang tidak hormat ya duko karena enggak masyhur kan Nabi kalau beliau liwat kok sahabat berdiri beliau ngendikan kamu jangan memperlakukan saya kayak raja-raja ajam, biasa saja gak usah berlebihan. Tapi ketika ada orang nggak punya etika, Nabi juga duko. Karena Nabi diutus liutam lima makarimal akhlak. Tapi semua itu nggak ada nafsu. Itu hebatnya Nabi Muhammad SAW. Semua itu ditata. Sekarang kita di santri medit itu ya rasa senang. Mereka itu didikan yang nggak baik. Tapi misalnya kau berharap santri kulo mau dengan makna ngekei kue itu ya babnya ditomak. Napa babnya ditomak. Tapi kalau membiarkan santri medit, kamu tidak tarbiyah. Medit adalah sifat yang dibenci Rasulullah. Dan kamu membiarkan orang itu medit. Ya itu kita harus punya tadi ilmu lagi-lagi yang bisa mengelola itu semua apa? Ilmu. Wasa disutai kang kaping 6 kaya khofain dawa disapa wong mingki balil ahli. Saking sisi keluarga wal iyali lan anak putu. Wahum utawi al ahli wal iyali kuman wong yamunu kang rumat sapa wong humeng wong akeh. Dikatakan keluarga orang harus kamu rumat. Kamu harus punya ketakutan juga sama anak-anak kita, sama keluarga kita. Ayyash dakhila. Yen to dadi sibuk sapa wong bihim mok kelawan ngurus keluarga. Soalnya kayak dia anak wae perainan, jalur perainan, bojo blonjo urusi terus kapan keling pangeran. Tapi misalnya kira tau ngurusi blas malah kowe udah nggak problem. Nah itu kan kita harus bisa ngelola itu. Misalnya kita jadi kiai, anak atau bocah liburan nanti pasti dianggap gara-gara bapak mulang saya tidak pernah dijak hiburan. Akhirnya anak trauma jadi kiai, mereka reputasi kiai itu ora tau nopo hiburan. Tapi kalau kamu
selalu liburan yang ngaji kapan jadi kayak gimana. Itu kan gak gampang ngelola itu. Tapi kalau ngaji terus sampai anak merambut jalan-jalan nanti lama-lama anak kamu cara berpikir ngaji itu problem. Mulai kudu seimbang. Seimbang mesti ya anak-anak dolanan dituruti. Hai bojomu nanti ngetro mulai bosan be kowe ya turuti. Kowe lagi mangkel turuti ben mulai. Ora aku suwan ketemu boe cerewet juga balik meneh. Ane donga di mertua cerewet ben bojomu ora kerasan ning omah. Susah lho di mertua apian karena kadang anak ini lebih nyaman dengan ibunya timbang sama suaminya. Jadi ono santri takok, Gus di mertua apian niku enak ta ora? Embuh karek kowe ternyata jawab, "Ra enak, Gus." Kok iso? Dene wis apian, kancaku wis apian, tapi wong tuane mertuane luwih apian. Jika anaknya tetap nyaman ning omah timbang mbek bojone. Aku tunggu ya Allah mertuaku mau kok rapian. Ternyata baru kayak rapian niku anak iku nyaman mbek bojone. Mergo ning omah luwih ganas. Kena ndi mertua apian apa rapian aja. Bahaya mertua apian. Maksudnya mau terus bojomu nyaman ning omah. Ning omah iso dikai sarapan, dikai uang jalan, wos semua aja. Ning gono mangane ra jelas, sarapane ra jelas, akhirnya minggat. Tapi nak wong tuane iki cerewet juga. Mau anake teko, wis omah kok mulai. Ngono anut bojomu. Alhamdulillah. Isin cerita kanca kula. Terus kedua iku dene didonga elek. Ini kisah nyata. Dene tahu mantu tunggal itu sewayang mertuane. Wong kanca kula akrab. Sewayang. Padahal bocah iku ora tau di dhuwit. Kanca kula niku rada ora disenengi rezeki. Ketok ora di hubungan baik sama malaikat Mikail. Wis senengi rezeki gak seneng. Senenge di dhuwit tak kei. Jangan wong rodik ini ora kepengin ngekeki. Kulo ngekeki dene maksud asline ora kepengin mergo wis ngerti nak Mikael gak pati berkenanmu. Tapi sering tak kei dhuwit. Dungane ku elek ra karuan. Dia pertama ra tau donga. Suwe-suwe iku dia adik ayu, adik IP-ne ku ayu, dirabi wong sugih. Oh tamat dene lho. Kok mertuane terus wayang mbek mantu sing anyar. Mertuanya ru ngajak nomor tuane ngumprono ndek niku. Akhire mertuane iku ya Allah bodoh kula Gusti di mertua di mantu melarat. Saiki bodoh di mantu sugih. Ngenes langsung loro. Jadi di antara kadang ono masalah itu kita tidak pernah ngira. Ya mau pas mantu tunggal gak di rival terus ono mantu pendatang jebule iki luwe prospek. Iku yo mahjub wong akeh. Jadi tidak semua kebaikan mendatangkan berkah ya. Padahal mantu sing anyar ya wong apik. Ya wong apik dene sugih mertuane diumrohno terus dikai dhuwit kan ya apik. Tapi iki terus ngenes terus. Mahjub terus dianggap problem malah terus. Ya gimana di mertua apian apa ora? Apian resikone bojo kamu lebih nyaman kalau pulang. Ben kono kersane pangeran wis anut bagiane pangeran wis iku tampa napa. Yang jelas keluarga itu jangan menyibukkan kamu angzikrillah sange eling Allah taala wa anto atilan sange taat ning Allah. Wal maqala tu sati-sati wa alien karo mawa wajah anahu qol man desapane wong jamaah ngumpul sapa man sitata khisolen enam hal. Lam yata mongko ninggal sapa man lam yatruk mongko tegese ora ninggal sapa man du jannati maring swarga matloban ing golekan mesti golekan. Dia tidak meninggalkan sesuatu yang menjadikan dia perlu nyari surga wala anan nari mahroman. Anu rasa ingin rokok mahruban ingkon melayu. Jadi gampangane orang yang melakukan 6 hal ini dia sudah gak perlu nyari-nyari cara masuk surga dan gak perlu nyari-nyari cara menghindar dari neraka. Artinya dia sudah memenuhi kualifikasi untuk masuk surga. Hadis itu teke utai 6 iku mafatihul jannati iku kuncine swarga wa maghaliqun nari lan dadekno gembokin rokok. Jadi kalau kamu melakukan 6 hal ini berarti kowe entuk kunci untuk masuk surga dan minangka kowe wis ngunci rokok. Dadi rokok ora ono dalan kanggo kowe, mergo semuanya terkunci. Awaluha. Makanya ini ibadah Ibnu Hajar al-Asqalani yang Sayyidina Umar cerita semuanya misteri. Ridane Allah misteri, sukhtuwa misteri. Dan dawuh Sayyidina Ali ada 6 hal sing dadekno kowe iku mesti mlebu swarga. Mbok lakoni neraka ketutup. Jadi pas neraka liwat, kowe pas liwat tuh neraka ditutup. Swarga dibuka. Jadi kabeh mlebu ra iso nerakane ditutup. Ya kowe jogeman lewat pas neraka buka, paham ya? Awarai trike yo jogeman lewat pas neraka.
Lah pas keliwat itu kita bukaan kabeh bahaya itu menapa? Bahaya. Ya jadi kudu duwe mafatihul jannah wa maghaliqun nar wa mafatihul jannah wa maghaliqun nar. Jadi kita duwe kunci go buka swarga. Ya duwe carane ngunci, nutup neraka. Jadi kan mesti liwat neraka men. Ruang samu swarga gak liwat neraka sih iku bahaya nek bukaan iku. Bahaya. Ya kena kok. Siji ya jelas ya mafatihul jannah wa maghaliqun nar dawuh Sidina Ali. Awaluha utawi kawitane iki kabeh sita iku araf Allah. Ngerti sapa wong Allah taala, ngerti bi annahu ngene ngaji. Kelan satemna Allah khaliqu sing gawe dene wa raziqu lan sumaringi rezeki dene wa mukhihi lan sing uripno dene wa mumitu lan sematene. Kita harus ma'rifatullah bahwa Allah itu zat yang super bagi kita. Karena dia pencipta kita, dia pemberi rezeki kita yang menghidupi kita. Oh, ta'alluq be Allah luar biasa. Setiap saat kita ingat bahwa zat terpenting dalam hidup kita adalah Allah. Cara meneling duit ATM eling opo eling wae eling apa iku pertama kunci sing dadekno swarga kebuka neraka ketutup. Jadi nanti jalur yang kamu lewati neraka ketutup swarga kebuka. Jadi pas kowe mlaku sak enak dhewe lah ora ngara ceblok wong ketutup. Tapi nak bukaan wah resiko you know. Sause roh pengiran fa'ato mengkono ati sapa wong kuwi Allah fa faqahu mengko nyocoki sapa wong kuwi Allah fi awamiri lan boro-boro perintah Allah. Wis kenal Allah dengan semestinya kemudian mentaati Allah. Nomor loro arafalan kenal sapa wong asyaiton ing setan. Ngerti di ana lan sak temene setan aduh musuhe wong fa asahu mengko durakani sapa wong ing setan ay khalafa. Tegese nyulayani sapa wong amroh ing perintah setan. Dia kenal setan kemudian menjauhi setan. Ora kenal malah terus akrab iku. Wa arafalan kenal sapa wong akhirat ing akhirat di ana lan sak temene akhirat darul baqaumah keabadian fatolabah. Monggo golek sapa wong ing akhirat bisti dadi zati kelan nyediakno sangu lah maring akhirat. Wa arafalan ngerti sapa wong adunya ing donya bi ana lan sak temene donya faniatun rusak. Wa ana lan sak temene donya darul mamari mu omah guliwatan tok. Mengerti nak donya mau liwatan tok farofado mengko buang sapa wong ing donya etaro katekse buang sapa wong ing donya. Walam yakhut lan ora ngalap sapa wong menyang ing donya illa bi qadri zati kecuali kelan kadar sangune wong lil akhirati krana akhirat. Wa arafalan ngerti sapa wong al haqqa ing hak ai sawab katekse sing bener minal ahkami sing mlebu hukum fattaba amko anut sapa wong hu ing hak wa amila lan nglakoni sapa wong ing hak ngerti barang hak kemudian ngikuti dan mengamalkan. Wa arafalan ngerti sapa wong al-batil lan barang batil. Ai khairas sahihi tese barang sing ora bener fastana bau mongko ngerti sapa wong ing batil lan amal lan ora ngamalno sapa wong ing batil. Ya iku cekeli ya, punya 6 hal sing dadekno swarga dibuka, neraka di tutup. Ngono kudu yakin anu yakin. Kula lah nggih kepingine kula semoga pas liwat tuh pas tutup. Ya cukup man liwat pas apa? Misalnya bukaan ya sing terbang ya dadi kang liwati ruwet nang liwati wis ruwet. Wal maqalatu sabiyatu te makalah kang kaping 7 iku kala dawuh sapa aliyun karma wajah iku ngene kala aliyun karma wajah wa finus khotin wa kala Umar radhiyallahu anhu. Kula yakin nggih didhawuhna Sayyidina Ali nggih didhawuhna Sayyidina Umar karena ini konsensusnya sahabat. Saurang nggih konsensusnya sahabat meskipun sanad kita kebetulan yang ngendikan tuh Umar atau Ali tapi sebetulnya ini kebenaran konsensus. Ani amu te pira-pira nikmat ya azamu hati kesewete gede-gede nikmat iku sitatu asya ana 6 pira-pira perkara. Siji al-islamu Islam. Nikmat terbesar kita itu Islam. Dan ini harus kita tanamkan sehingga kowe ning donya ora dipangkat ora di donya biasa wae asal duwe napa Islam. Wal Qur'anu lan di Qur'an. Suwang kudu diapalan Qur'an ya wa duha wa yasin apa saja. Paling tidak punya pegangan-pegangan dan prinsip hidup. Cukup wong ora diapalan Qur'an. Misalnya kaya kula sebagai wong alim misalnya, itu kampanye ilmu, wiling-wilingan, nah Quran itu ngendikan ilmu. Bahkan Allah mengkampanyakan dirinya, mengenalkan dirinya, Ar-Rahman wa 'allamal Qur'an. Utai Allah itu zat sing mulang Quran. Terus kita itu mulang Quran tenanan. Wong Allah sing karuan zat terbaik, terkuat. Ngutus kekasih orang terbaik yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku nyifatine iku 'allamal Quran. Wong sing mulang Quran, zat sing mulang Quran. Anu kula nusu nang mulang tafsir usen. Ben wong ngerti Quran meskipun kita tahu kita potensi salah. Tapi kan lumayan. Aku potensi bener, salah terus iku ora oleh mulang nek iku bahaya iku ngono. Sing bener iku bener potensi. Salah, cukup salah terus, kadang bener wae iku ya perkara nek iku.
Enggak sing penting kowe wis mesti gawe ijazah ulama-ulama dhisik. Misale rapal Quran kabeh apal ayat kursi, ayat kursi iku semua Quran itu ditulis ning Lauh Mahfuz kecuali ayat kursi dewe Nabi khusus ayat kursi aku jupuk min kanzil arsy. Dadi gamane Nabi ngendikan semua ayat-ayat Quran itu ning dokumen umum gitu nang Lauh Mahfuz, tapi aku jupuk ayat kursi min kanzil arsy. Kok gudange napa? Arsirnya ada ayat-ayat yang lebih spesial. Kalau sampean tanya, Gus, bukankah semua itu dewe Allah? Ya betul, semua dewe Allah. Tapi tetap ada dewe Allah sing hubungannya dengan makhluk. Itu di kelasnya kelas fadhil, keutamaan yang biasa. Ada ayat-ayatnya Allah yang tentang dirinya sendiri, itu yang tidak tertandingi. Ya kayak ayat kursi. Ayat kursi itu kan ayat di situ Allah menerangkan dirinya sendiri. Misalnya Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, itu kan Allah menerangkan tentang dirinya sendiri, tentu spesial. Gitu ayat-ayat sing meskipun ya tetap spesial jenenge dawuh Allah tetap spesial. Tapi ada ayat-ayat yang tentang kita. Misalnya ayat fankihu ma balakum minan nisa masna. Ayat-ayat seperti ini kan enggak mungkin setingkat. Ini kan ayat tentang kamu. Wis ngerti nak kelakuanem seneng wayo dikai hawayo. Nah, tentu beda, tentu semuanya spesial karena sama-sama kalah muah. Tapi tentu beda dokumen ayat kursi tentu nggak sama dengan dokumen ayat fakihum atau balakum. Maka Nabi ngendikan ayat kursi ini bahkan saya ngambilnya min kanzil arsy. Jadi spesial sehingga terus kita dilatih guru-guru kita ngapal ayat kursi. Kan ya lucu misalnya wiridan ning tahlilan fakihum atau balakum menan terus lucu tahlilan kok ngono ku piye ngono. Aneh-aneh, gue mikir tuh, sengaja buat antoy, masa ayat Quran kok beda-beda, goblok kandangane angel, gue jawab. Jadi kayaknya gue sing wis ngaji balik bayi ya. Jadi ono ayat fawadil, maksudnya ayat-ayat sing umumnya terkait kita, ayat-ayat sing spesial karena nerangkan Allah, tentu beda. Terus kedua tentu ayat-ayat sing rano Kanjeng Nabi, misalnya laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun. Terus baru ayat-ayat tentang kita. Ayat tentang gue ya wakul wasrobu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.